Siogi mbasi berumur, kalau nggak salah, kurang lebih 2 bulan ditinggalkan mama. Begitu juga kalian, bereku. Masih laiku ini masih muda, masih berumur 55, kalau nggak salah, ya, 55. Kalian belum ada berkeluarga, bereku. Sudah ditinggalkan laiku yang baik ini. Asal kami jumpa nggak pernah apa kami minta. Lae, Siola harus sama dengan kami, kami bilang. Iya, laiku, katanya sama tulang ini, ya. Bereku, Yolan, kau yang paling besar. Mungkin kalau kita tengok bapak ini, ya, dia senyum. Ya. Waktu lahir dia, bayi, dia dilahirkan ke dunia ini, dia menangis. Kenapa menangis? Dia menandakan bahwa rupanya beginilah dunia. Banyak beban yang mau dihadapi. Ya. Tetapi sekarang dia dipanggil Tuhan dari keluarga besar Ginting sama keluarga Sihombing. Dia senyum. Kenapa senyum? Dia jumpa akan Tuhannya. Inilah yang kita renungkan, bereku, itulah yang disampaikan sama kau yang paling besar. Berani kau, berarti kau sanggup, bereku, menghadapi apa yang dikasih Tuhan buat kita ditinggalkan lah ini. Dan kenang-kenangan pun mungkin kalian yang selama ini dalam beberapa minggu ini, kalian yang nggak mengerti apa omongannya terakhir sama kalian, ya kan? Jadi bereku, Yola ya, sabarlah kau bereku. Mungkin inilah yang terbaik dikasih Tuhan buat keluarga besar Ginting sama Sihombing. Kenapa? Kalau lama-lama pun dia sakit, tambah kita tambah susah. Tapi inilah yang terbaik dan inilah yang paling bagus buat Yola. Mungkin di balik ini semua nanti ada lagi yang terbaik dibuat Tuhan untuk keluarga bereku ya. Jadi sama adik-adikmu, biarpun si Yogi paling kecil, ya, tapi kalau tulang berpesan, dialah yang kehilangan bapak, bukan kau. Dialah kehilangan bapak. Karena apapun nanti, adat istiadat pun nanti, si Yogilah yang mengawali kalian, ya. Jadi, biarpun si adik Andia, tetap juga kalian jaga hati adik-adikmu yang dua, ya. Karena orang itulah yang jadi tumpuan kita sebagai orang Batak. Orang yang ada adat, dialah nanti jadi tumpuan kita. Harus ngadu sama dia. Jadi, dia masih kuliah, ya. Adanya bapak tuamu, ada bapak tengahmu, ada bulang kita. Apapun di keluarga itu, jangan kalian hanya memokuskan pikiran sendiri, ya. Harus didekati keluarga. Sekarang kaulah yang paling besar, kaulah mendekati keluarga Ginting terutama mergana, ya. Apapun masalah di keluarga, Pak Tua, Pak Tengah, masalah kami, uga kin Pak Tua jalan keluarna e. Ikut songon i do bereku dah, ikut songon i do. Ikut jonok do hita tu keluarga besar. Jadi, sude seluhutna na masa na tu tonga-tonganta on di keluarga besar, itu harus kita terima. Tapi marilah kita berdoa. Harus kita ikhlaskan kepergian bapak ini ke hadapan Tuhan. Semoga Tuhan menerima di tangan sebelah kanan, ya, di sisinya. Jadi itulah bereku, mudah-mudahan kau dapat jodoh, adikmu pun mengikutlah nanti. Kami pun bersenang sama semua tulangmu, ya. Itulah harapan kami, ya, bereku, ya. Itulah yang bisa tulang sampaikan. Jadi buat kai lae kami Gindar, lae, selamat jalan laiku. Sehat-sehatlah kami keluarga yang kau tinggalkan. Semoga anak-anakmu pun lebih sepeninggalan lae ini, lebih dapatlah yang berbahagia. Jadi hudok ma songon hata ni umpasa, topak ni Simalungun ma inna persobanan ni Sihombing, sae ma Nalungun sen keluarga ni bereku Siolan, dohot keluarga Ginting, saluhutna ma hita, sai ro ma angka parsaulian. E ma tutu. Jadi songon i ma hata nami, sian keluarga besar Sihombing mergana. Bujur. Secara kebiasaan tradisi, bagia bapakndu mulih ndai Dibata nadingken tegun lolo, enda gelarna teri-teri iluh. Adi si gundarina secara kebiasaan enggo termasuk sada peradaten bas kalak kita Karo. Kami pe la beluh nogansa bage kin maka enggo sada arih, langa nde meriah, sada pe la lit meriah ukurta anakku. Bapakndu kembali man Dibata. Secara kemanusiaan la sada pe kita ukurta meriah. Tapi ialoken kami, bas aloken e, enggo aloken kami tendi bapakndu. Enggo seh ku kami kerna teri-teri iluh, tapi kerna kam sada pe langa erjabu, titipken kami man bandu. Jadi, kain ini bukan kain kesirangen kekeluargaan. Kam bere-bere kami si dilaki duana Ginting mergana, gia bapakndu lanai rumah. Yogi bisa bahasa Karo enggak? Enggak tahu. Jadi, walaupun bapak enggak ada, Mama Tengah, kami berharap kekeluargaan kita seperti bagaimana biasanya, apa kata tulangndu tadi, Sihombing, walaupun boru Sihombing enggak di rumah, tapi Sihombing, kam tetap bere Sihombing. Jadi kami pun, walaupun bapakndu bere-bere Brahmana, bapak enggak ada, kami enggak kehilangan. Kam masih ada bere-bere kami Ginting mergana, endam ning kami, maka kain yang kami kembalikan untukndu bukan tanda enggak terima kami, kami udah terima. Tapi kembali kepadandu karena kam belum berumah tangga dan dalam tahap masih pendidikan. Nah, jadi dalam hal itu mungkin kami belum sanggup menambahi ongkosndu untuk pergi kuliah, Mama Tengah. Hanya yang kamu ikhlaskan tadi untuk kami, sudah kami terima semua. Sudah sah sama kami, mamandu. Tapi kami kembalikan, semoga inilah menjadi perjuangan Yolan. Adik tetap kuliah ya, anakku. Perjuangkan beru Ginting. Jadi serahkan kami kembali man bandu bas gelar singalo ulu emas ras singalo perkempun mamandu tadi, Karo-Karo mergana si Batu Guru. Nah, jadi Yogi, Yesi, Yolan, nan tongan si bere-bere sinulaki, ola lit bedana ning kami mamandu. Bere-bere kan, la kal lit bedana man kami kerina, kam pe la lit beda bas kami. Gia bapakndu lanai rumah, beru Sihombing nggak ada lagi di rumah. Kami tetap merasa Ginting masih hadir di hadapan kita semua. Itulah tanggung jawab kami minta, kami balikkan ini bukan karena kami nggak terima. Jadi, bage kuakap ning kami, Gindar, kami lanai beluh terjadan ercakap nandangi bere-bere kami si tadingkenndu i rumah. Kami ertoto, kam pe bas ingan si mejile man Dibata, kam pe bar awahndu. Semoga kami si rumah pe sehat-sehat dan sitik sada denga arih kami kerina si tadingkenndu, kuakap bage ning kami impal. Cakap enda bas kami tegun kalimbubundu, enda kap kalimbubu si pedemoi ngahndu Karem, sab si Munte nari langa kidah seh i jenda, tapi si Tanjung Keriahen enda me cakapta ras nina, jadi bage me kuakap nca ning kami. Jadi, terima kasih buat keluarga ya di sini yang memberikan kesempatan buat kami. Di sini kami datang dari tulang ya, si Yolan, si Yosi, si Yogi, siapa si Yogi? Yokrina ya. Empat. Jadi semua keluarga terkejut karena waktu tulang almarhum sana sehat-sehat aja bapak waktu itu ya. Nah, tapi itulah jalan Tuhan, nggak ada yang tahu. Nah, semuanya bisa terjadi di luar batas pikiran manusia. Tapi satu sisi kita harus percaya bahwa Tuhan punya rencana yang terbaik buat kalian, ya. Terasa luar biasa berat ini karena memang belum ada yang berumah tangga, ya. Tapi kita percaya Tuhan pasti akan kasih jalan, kasih kekuatan buat kalian, ya. Kita lihat tadi dari keluarga juga, keluarga besar mama, bapak, ya, kasih kalian semangat, kasih kalian nasihat. Semuanya itu untuk menjadi kekuatan sama kalian. Buat si Yolan, si Yosi, si Yogi, si Yokrina, ya. Jadi buat kalian berempat, tetap sandarkan diri pada Tuhan. Gak ada kekuatan kita hidup kita ini selain daripada Tuhan. Ya, semua kehendak Tuhan itu pasti terjadi dalam hidup kita ini, baik yang menyenangkan atau tidak. Jadi kalau kata satu firman Tuhan, berharga di mata Tuhan kematian orang yang dikasihinya. Jadi Tuhan sayang sama bapak ini. Nah, lebih sayang dia mungkin daripada dia mungkin menderita lebih lama karena sakitnya, ya. Jujur, selama ini nggak tahu kita ada sakit bapak ini seperti ini karena sehat-sehat aja nampaknya, ya. Tapi sudah begitulah jalannya. Kita harus ikhlas, kita percaya, kita aminkan sampai bapak ini di sebelah kanan Tuhan. Ya. Nah, tinggal kalian memang mungkin ya sebagai ganti bapak mama ini tulang di sini, ya. Itu harus kalian ingat, kalau ada pingin tukar pikiran atau ada kalian pingin curhat, sampaikan ke tulang ini. Memang jadi berat juga tugas tulang ini. Tapi itulah, macam mana mau dibilang. Sekarang si Naldo pun tulang ini jadi bapaknya, kan gitu ya. Tapi itulah jalan Tuhan tadi, nggak ada yang bisa kita ini kan. Ya, kalau doa kami sama kalian, kalian jadi anak-anak yang berhasil. Ya, menjadi anak-anak yang punya masa depan. Ya, Inang ya. Sama si Yosi juga ya. Kita aminkan itu, sama-sama kita doakan. Tidak ada yang tidak mungkin bagi Tuhan. Kalaupun dibikin Tuhan seperti ini, Dia pasti kasih jalan nanti. Kita aminkan itu gitu, ya. Jadi semoga Tuhan kasih kita kekuatan, kita kasih jalan, Tuhan kasih rezeki buat keluarga juga di sini semua ya, Pak, ya. Terima kasih juga sudah, apa namanya, memberikan kekuatan buat anak-anak kita ini. Ya, Tuhanlah yang menyertai kita. Terima kasih buat semua juga yang datang agar menjadi doa buat kalian ya. Ya, itu mungkin kata-kata dari tulang. Tuhanlah yang memberkati kita, memberkati kalian semua. Terima kasih. Kerna kata pegegeh ras toto pasu-pasu berekenndu man kami, anak berundu, anak beru menterindu Ginting mergana, terlebih man anak-anak kami si tadingken senina sembuyak kami enda. Gelahna kai kari, kai ndai pedah-pedahndu e, sehlah ku anak kami, ikut anak kami endalah kari ajar pedahndu e, bage me nina kami kalimbubu. Tambah tolena, man kam anak kami si empat, tatapndu kalimbubunta kerina anakku ya. Nah, inget ndai kai pedah-pedah kalimbubunta. Ya. Ya, kuakap aku labo beluh ngerana-ngerana munda, kam ndabe sasita nde. Aku langa kin ngasup e munda. I ja pe nake-nake matawari enda pe berekenna denga kita kesehatan, kesempaten guna ncidahken ate keleng nandangi senina sembuyak kami si lawes nadingken kita bas wari sendah. Kalimbubu puang kami, i ja pe bas paksa enda ndai enggo berekenndu ajar pedah, arah bage pe kata telah nandangi anak kami si dilaki ras si diberu, guna kata pergegeh si tadingken orang tua. E maka bas paksa enda ndai enggo idengkahken kami, perganci-ganci kam mereken ajar pedah. Bage pe kalimbubu kami bas Sihombing nari, bage pe arah kalimbubu kami arah Sihombing nari, enggo udah mengasihkan kata nasihat dan kata penguat untuk menjalani kehidupan ini. Jadi, kami selaku Ginting mergana mengucapkan terima kasih. Terima kasih kepada kam, hula-hula kami. Kami tidak bisa membalas jasandu, Tapi kami tidak lupa memberi doa kepada Tuhan, supaya Tuhan yang memberikan kesehatan, rezeki kepada kam semua, hula-hula kami. Jadi man kam pe kerina kalimbubu ras puang, i ja pe bas enda enggo isempatkenndu waktundu guna ncidahken ate keleng nandangi kami kerina anak berundu, enggo ka berekenndu nasehat, bas ari enda pe kami labo ngasup mungkin balassa kempak kam sada persada, tapi Dibatalah si mereken kesehatan man bandu, berekenNa man bandu kedamean, berekenNa man bandu rezeki si simpar, segerah malem ateta kerina, jumpa arah anak beru, arah bage pe arah kalimbubu. Jadi, enda me kuakap si ngasup ngata aku ngampuranenndu, sekali nari kuataken man bandu kerina, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Ya. Ya, muda. Enggo ndage, ndage. Sembiring mergana. Bage pe kam Sihombing mergana la erpilih. La kam ketadingen Milala mergana la erndobah la erpilih. Kasa kai kam kalimbubu si niperdemui bapa ras anak. Bage pe kam Sembiring Keloko apai pe la erpilih. La kam ketadingen Sebayang mergana kalimbubu si ngaloken perninin. Bage pe kam Sembiring Busung mergana. Kam-kam si ngaloken kenci-kenciken bage kal ningku. Bage pe kam puang kalimbubu. Kam si ngaloken perkempun Sitepu mergana raduken temanndu sendalinen. Bage, bagem kalimbubu puang kami karina. Sengget kal i bas pusuh ndai, kasa kai kam kalimbubu, bage pe puang kalimbubu. I ja pa enggo urak sada piso ntelam galah gedang dua. Enggo urak sada si man suruh-suruhenndu Sembiring Brahmana mergana. Labo bage mama impal, mami silih ngata turangku. Enda kutadingken kerna bebere kempundu si dilaki bagi pe ras si diberu. Enda nge pagi sambar ganting kundungi bas kerjandu. Ula erbiar-biar kam tarai bebere kempundu si dilaki ras si diberu. Uga nge ningku ngalo-ngalo kalimbubunta i agingku. Kata si apai nge kubelasken tarai mama maminta i karina agingku. Labo bage teman senina, asa beluhndu asa lit pemetehndu i, alo-alo kalimbubunta i bage barang nindu. Adi aku enggo berkat teman senina sembuyang, kutadingken dage kam karina bage nge barang nindu. Maka bage Sebayang mergana. Terkejam kekelengenndu i Sebayang mergana. Ula kam erbiar-biar tarai beberendu kempundu denga si kutadingken i rumah. Ajar-ajarindu kal pagi bebere kempundu. Adi niukur-ukuri kin pe labo ngasup bage nina anak berundu. Tapi Dibata me kap si ngatur sakerna bagenda turi-turina mergana. Enggo urak sada piso ntelam galah gedangndu. Enggo urak sada anak beru menterindu ndai Sitepu mergana. Adi ndube la kam erbiar-biar ngata anak berundu. Enda kutadingken kempundu e bage nina anak beru menterindu. Embar-embarindu kal pagi bebere kempundu e ajar-ajarindu. Ula kam pagi ertaktak kalimbubu. Labo lit kesirangen nina Ginting mergana. Labo lit pagi dalan kesirangen bas perjumpanta. Maka bagem Sitepu mergana. Adi meriah ningen labo min meriah, ukurndu e ngaloken pengalona. Segelah pinter pagi perdalan anak beru menterindu e ku tengah Bapa i surga. Maka ersada kal dage ukurndu ngalokenca Sitepu mergana. Bebere kempundu e pe ulam batu ulam magin. Seh ka pagi sekolah bebere kempundu. Kam pe mejuah-juah dage karina. Bage-bagem nakku Yolan. Anak sintua. Nakku teman nandena turang bapana. Kam jadi bapa nakku, jadi nande bas tengah-tengah jabu e. E maka terbeluh dage kam Yolan, ngata agindu si kitik denga. Enggo tamat sekolahndu ndai nakku. Erpala-pala bapandu e ras nandendu e nakku, nehken sekolahndu ndai. Tapi bagem nakku ula si morah-morah. Lenga gia bagi seh sura-surandu bage kal nindu nakku. Bage-bagem Yosi, Yogi, Julius, teman bapana. Kutadingken dage kam karina nakku. Ula peltep pagi sekolahndu e nakku. Sehlah pagi sekolahndu nakku. Ngarak-ngarak pertendi bapanta e ras nandenta e nakku. Kutadingken dage kam karina anakku si nterem. Bage-bagem Yolan anak sintua. Nterem bapandu nakku. Bapa tua, bapa tengah, bapa udandu. Maka bagem bapa tengah tare bapandu e nakku. Kam bapangku ndai bage barang nindu nakku. Ulih-ulih pagi anakta e teman senina bage barang nindu teman senina. Lanai gia ku rumah teman senina. Anakta e bapa kel atena rusur nande pagi atena. Kam nge pagi ngulih-ngulihisa bapa tengah, bapa uda, bapa udangku. Bage-bagem Yosi, Yogi, Julius. Lanai gia rumah nande bapandu ndai nakku. Labo kam melumang nakku. Bapandu si rate keleng rikut ras nandendu si nterem. Ula kam erbiar-biar anakku, ersada pagi katandu ras turang seninandu. Bage-bagem iolan. Piga-piga jam nari bapangku, taruhken kami kam ku inganndu si rasa lalap bapangku. Uga nge pagi ni kutare agingku e ras turang e bapa bage barang nindu Yosi. Tangis ula tangis anakku. Enggo ciger wari ndai bapangku. Adi biasa ngaradu ras kal kita i rumah bapangku. Enda lanai kam erkata, lanai kam ersora nina anakndu. Selamat jalan, Bapa. Surga dage inganndu bapangku. Alo-alo nandengku nina anakndu si nterem. Bage-bagem iolan. Kam jadi bapa jadi nande nakku. Jaga-jaga kesehatenndu nakku. Metedeh pagi atendu ngata bapa ras mamakndu. Dahi karina nandendu si nterem e, Yosi, Yogi, Julius. Maka tamatlah pagi sekolahndu e nakku. La pagi mela kita nakku. Seh pagi sura-surandu anakku si nterem. Maka malem janah meriah ukur pertendi bapa ras mamakndu. Maka seh pagi karina sura-surandu, Yolan, Yosi, Yogi, Julianus. Maka bage Sitepu mergana. Mejuah-juah kam karina ku tadingken kalimbubu. Kam nge pagi jadi penggurun anak berundu, anak beru menterindu. Embar-embarindu kal pagi anak berundu si tading denga i rumah. Ulih-ulihindu kerna bebere kempundu. Bage-bagem kata si kubelasken dage man bandu. Bujur kata pergegeh, kata pengapul si berekenndu. Anak berundu e pe sangap karina ncari, salu toto ningen pasu-pasundu. Bage-bagem Yosi. Tangis ula tangis anakku. Selamat jalan, Bapa. Surgalah pagi inganndu bapangku, si melias ningen si metami, ngata anakndu si nterem e. Ya, bage-bage mekali. Ya, terus si ngaloken perkempun ndai bage pe ciken-ciken. Perdingin si ngaloken ulu emas, tah pe si ngaloken bere-bere. Bage pe kalimbubu si penemui bapa ras anak. Ya, terus denga sahkenndu wis mentar sada rupa. Enda kita teran sora, piga-piga jam nari kita teran rupa, tatap rupa anak berundu e kalimbubu kami ras puang kami. Ula si morah-morah kalimbubu. enda, i jenda, i bas gendang Basalihna e, ngasak denga kam kalimbubu kami Karo mergana Sitepu mergana. Ula si morah-morah Sitepu mergana Karo mergana. Bage barang nina Ginting mergana anak berundu. La erpuas-puas kalimbubu kami. Morah ningen, morah kel ateta. Ula si morah-morah kalimbubu kami ras puang kami. Adi bas kekelengen e enggo me tangkas terkejap. Saja ngenca kalimbubu kami puang kami. Ulih-ulihindulah pagi bere kempundu e. Ula pagi teridah Ginting mergana lanai rumah. Ersada pagi arihta, adi pagi kisirangen, gelah pagi malem ate pertendi, Ginting mergana i bas taneh Dibata nari. Bage-bage me ukur belas kalimbubu kami ras puang kami. Adi kerna pengadi kam landek labo aku pang, saja ngenca i bas bukuna i bas dungna. Si erjabaten kari ngatur-ngatur bas gendang enda. Dage man bandu si erjabaten, bukui kerna gendangndu. Ia, enggo banci keri. Sipertemui arah anak kami Dodi. Ya, bahwa Engkau tidak pernah meninggalkan kami. Saat ini kami mau beristirahat sebentar oleh karena kami ingin menikmati makanan minuman yang sudah terhidang. Kami mohon lewat makanan minuman ini kami kembali mendapatkan kekuatan baru, kesehatan untuk kami terus kuat dan bersemangat melanjutkan acara kami hingga selesai nanti. Kami terus mendoakan keluarga yang berduka cita, mari Engkau yang tetap menemani mereka. Kami berdoa juga untuk setiap anak beru yang sudah berlelah-lelah, Tuhan juga yang memberkati mereka. Kami sambut berkat-Mu, dalam nama-Mu kami berdoa. Amin. Ia, siterusken. Was puang e nari lebe, was puang. Siterusken. Langa lit pingganna arenda. Arenda langa lit pingganna. Enak, enak. Tengah kurang sada ini direken. Bidah kube, cukup e. Ia, sada man kam kerina kalimbubu turut kepuang bage pe kan cukup. Ia, ntah sukati kami kal kerna mengkaundu arah nakanndu. Terus, terus. Ia, man kam si megiken acar, terben kam. Si megiken acar, ula keri. Ia, arah putak-putak telu nari. Iya. Bagi man bandu, anakku si nterem. Sirang lebe kita, nakku, bage barang nindu bapangku, Ginting mergana. Ula si morah-morah, nakku. Sirang kita bas doni, jumpa pe kita bas surga. Bage-bagen Julius, Yogi, Yosi, bage pe Yolanda. Kam jadi bapa, jadi nande Yolanda. Kepkep dage agi-agindu Yolanda. Asa beluhndu, asa ngasupndu, nakku. Arih-arih kam dage ras turangndu, ras seninandu. Adi la nung, nakku, dahi bapandu si nterem ras nandendu si nterem, nakku. Lengenna e Maiti, risona e Nimai-nimai Samaiti kemulianndu. Ndigan warina kena mulih ku kuta, gelah kueteh pagi ngalo-ngalosa. Dalan siapa bapangku, serpang siapa kam kutimai bapangku, gelah jumpa ras kena, gelahna banci kita jumpa mulih. Bage kal jine nina pusuhku suari berngi. Kutatap nare bapangku jambur terulang. Kuidah sarudung paksa erdoa-doa. Ola ngandungsa Yolanda anak sintua. Kam jadi bapa, jadi nande ngatagindu. Enggo gia nandingku, o bapangku Maiti. Kena lawes bapangku, nadingken anakndu si nterem e. Nde ngarak-ngarak pagi pertendi ngata anakndu. Mejuah-juah anak ndai turang itadingkenndu. Bage-bagem Yosi. Sekolah denga aku bapak bage kal nindu, nakku. Adi ndube-ndube wari, tane rumah nande bapak ateku nindu rusur. Enda enggo kam berkat ka bapakku ndai bage kal nindu. Mulih pagi aku sekolah e, Bapak. Kuja pagi kutatap rupane bapakku. Tatap gambarku, nakku, bage barang nindu Mama Ginting. Tedeh pagi atendu. Jumpa kita bas nipi bage barang nindu, nakku. Enggo gia bapangku, o Mama Gintingku. Kena lawes bapangku, nadingken anakndu e. Ula kal pagi sia-siakenndu latih nande bapa anakku. Tamatlah pagi sekolah be bage nina bapakndu. Kutatap tare turang jambur terulang. Kuidah sarudung sanga erdoa-doa. Ola ngandungsa Yosi turang bapana. Selamat jalan bapa bage nge nindu. Ola ngandungsa Yogi Julinus, anak sintua ndai Yolanda jadi bapa ras nande. Ola ngandungsa nakku turang bapana. Tampelah pagi sekolahndu anakku. Ya, bage-bagem ram-raman bandu Yolanda, Yosi, Yogi, bage pe Julinus. Ram-ram kam ngasup, Dibata mereken serpang pulah. Dibata si mereken gegeh dage man banta. Ya, dage man bandu anak beru, ah, banci kam ermomo.